Welcome to my new vlog. Ang tabuk bazar thangna naio, Dumsara bazaro, Kutisa bazar, tabuk bazar soya dukan hino, tabuk bazar thangna naio, bazar thangnai je, bazar thangnai je mansak video khai phunuknai, naitongdi ani video paila, paila ni paithak jora ang tabuk bazar thangnai Dumsara bazaro thangya balok sokha hino tabuk thangna naitongo. Kha juta dukan naidi bwswk se naithok naithok Hokotisa bazaro obo Hokotisa bazar ni juta naidi bahai se kai naidi nokbo juta Hokotisa ni juta bahai bo kai naidi bahai se paiwi naidi bwswk se naithok naithok tong. Naidi bo kaham kaham je pai mano nokbo painani hinkhe pai, pai, paidi naithok naithok tongo. Obo wngkha Hokotisa bazar, Dumasara, Dumasara Hokotisa bazar obo Sarpanch Kanti ni para ni bazar obo Hokotisa bazar hinjago. Obo wngkha Sarpanch Kanti ni para ni bazar naidi bwswk sidi kaham kaham tong. Sarpanch Kanti ni bazar, boni para ni bazar naidi bwswk se naithok naithok pai, paini hibai nok bai se phai. Tabuk khe ang nogo phai sokphaikha, bazar thangwi phaimani, bazaro kisa kam nangwi thangmani, hwnkhe tabukno phai dorop, hwnkhe ang aswk busy tongmani bagwi kisa kaham khe vlog khai phunuk manliya nokno. Ani video naimani bagwi jotono hambai, obo hai kheno chubai tongdi. Ani video naimani bagwi jotono hambai, poila je paithak jora naimani bagwi. Chaya sak nai tongdi ani video, taibo ang nokni bagwi kaham kaham tobonai, chubai tongdi ano.